Helo, James Williams ydw i, a dwi'n cyflwyno cwis newydd o'r enw y Deis sydd ar S4C. Cwis newydd ydy'r Deis sydd yn gyfuniad o wybodaeth cyffredinol, strategaeth, ond achos bod na elfen gyda'r Deis hefyd, chi'n gallu cael y cwestiwn yn gywir, ond wedyn mae'r Deis yn dewis mynd â chi i gyfeiriad gwahanol. Mae angen ychydig bach o lwc hefyd. Calon y cwis yma ydy'r peiriant Deis. Mae'n cool. Wel, mae'r studio yma'n edrych yn anhygol. Mae yna ddeis ym mhobman. Mae'n edrych yn gret. Ond y peiriant ydy curiad calon cwis. Wel, byddwn ni'n dweud wrth y cystadleuwyr i fwynhau ar ddiwedd y dydd. Mwynhewch, efallai, newch chi ennill tipyn o arian, ewch amdani. Cofiwch wylio y Deis ar S4C, iPlayer neu ar Clic.